Well, actually kadto iti may isang planned pet project ni Apo Mayor Romel Labasan ta amoy ket ti taga Pinili naging officials mailig kami iti steak nga nagron na kin mayor ket napanunot na nga napintas da ito yung wagas tapno dagiti maibunong iti kakailyan mi under his leadership ket medyo sabsabali nga klase ti baka tawag yung arod ket sapay kumata agbaling successful ito nga project but with the assistance of the national agencies ken dagiti pinagbisita ni Apo Consultant Manny Piñol, I'm sure into no agtungtong dakin mayor kasi as of now at the American ni Mayor to visit our constituents sigurado nga fruitful to iti pagtungtungan da and hopefully the soonest possible time we could start the Wagyu program dito pinili. Kasano ka di Jason? Siyempre, mismo nga pinili iti agtarakan iti may dispose nga bakbaka. Ada iti technology nga asistaran iti nadumang ahensya. Tapno kasta ket mataripato na siya at pinagpadakkel mi iti wagyu bakbaka nga wagyu. Kasi hamet nga typical lang ti pinang taripato kadakwada ada iti dapat nga surutan nga sistema ken teknolohiya.